Bisi burumno chibrwi mwtaini hamari bai kaham kwrwng khe twiduljagwi tongma bagwi tini kharchi eba chibrwi mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno kharchi eba chibrwi mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung. Tripura hani sengkrakrok, norokni thani ani kaisa kobokmung, kubui kokno sanani bagwi norok kebono ta kiridi. Norokni logi Ishwar tongnai. Phiya saichung hamna bagwi saichung saichung khe thangkhe le, chwng bebakno khoroksa khoroksa khe kwmai thangbainai. Thwilai sinai hinwi jodi pal khai thangkhai, chwng khoroksa phano thwiyaui bebakno thangnai, bebakno mwthangjaknai, choba bo kwplai wngnai. Aboni bagwi thwinano ta kiridi, achai khe thwina nangnai. Haino ereng ereng posu pakhi swi musuk thwimani hai khe thwimani slai dophani bagwi, bongsoni bagwi choba khlai thwimani belai kaham. Aboni bagwi ang dopharokno koyo, kubui kokno sathani, Kaitor sabrum brumno logio tongo, aboni bagwi chwng kebono kirina kwrwi, kwplai wngnai kubuino salsa kechen wngnai raida hamya ba kechen lama tomung tongnai. Paji sanairok salsa kechen wngnai. Aboni bagwino dophani sijak nukjakrokni bagwi si chwng hamnani hamya, dophani sijak nukjakrok siwi tongwibo saya hwnkhe, nugwi tongwibo saya hwnkhe, kok manwi tongwibo kok saya hwnkhe, salsa chwng borokni twi kwmanai. Borok jodi chama chaya joto kokno uansugwi babiwi phirogwi challenge khai tongma tongkhai, chwng salsa tabuk kechen wngwi tongphano salsa kwplai wngnai. Aboni bagwino kaisa dopha kwmamani, bini dophani sinai nuknairok buini rang puisa pot bai paijagwi nukbo nukya hai, sibo siya hai khe siring siring tongmani bagwi se kwmao, siya nukyarokni bagwi kaisa dopha kwmaya, sinai nuknairokni bagwi se kwmao. Aboni bagwi joto dophani sengkrakrokno ang koyo, norok ta kiridi, kubui kokno twi choba khainani bagwi chwng salsa kwplai wngnai. Hambai. Tripura hani sengkrakrok, norokni thani ani kaisa kobokmung, kubui kokno sanani bagwi norok kebono ta kiridi. Norokni logi Ishwar tongnai. Phiya saichung hamna bagwi saichung saichung khe thangkhe le, chwng bebakno khoroksa khoroksa khe kwmai thangbainai. Thwilai sinai hinwi jodi pal khai thangkhai, chwng khoroksa phano thwiyaui bebakno thangnai, bebakno mwthangjaknai, choba bo kwplai wngnai. Aboni bagwi thwinano ta kiridi, achai khe thwina nangnai. Haino ereng ereng posu pakhi swi musuk thwimani hai khe thwimani slai dophani bagwi, bongsoni bagwi choba khlai thwimani belai kaham. Aboni bagwi ang dopharokno koyo, kubui kokno sathani, Kaitor sabrum brumno logio tongo, aboni bagwi chwng kebono kirina kwrwi, kwplai wngnai kubuino salsa kechen wngnai raida hamya ba kechen lama tomung tongnai. Paji sanairok salsa kechen wngnai. Aboni bagwino dophani sijak nukjakrokni bagwi si chwng hamnani hamya, dophani sijak nukjakrok siwi tongwibo saya hwnkhe, nugwi tongwibo saya hwnkhe, kok manwi tongwibo kok saya hwnkhe, salsa chwng borokni twi kwmanai. Borok jodi chama chaya joto kokno uansugwi babiwi phirogwi challenge khai tongma tongkhai, chwng salsa tabuk kechen wngwi tongphano salsa kwplai wngnai. Aboni bagwino kaisa dopha kwmamani, bini dophani sinai nuknairok buini rang puisa pot bai paijagwi nukbo nukya hai, sibo siya hai khe siring siring tongmani bagwi se kwmao, Siya nukyarokni bagwi kaisa dopha kwmaya, sinai nuknairokni bagwi se kwmao. Aboni bagwi joto dophani sengkrakrokno ang koyo, norok ta kiridi, kubui kokno twi choba khainani bagwi chwng salsa kwplai wngnai. Hambai. Bisi burumno Chibrwi Mwtaini hamari bai kaham kwrwngkhe twiduljagwi tongma bagwi tini Kharchi eba Chibrwi Mwtaini o kwthar salo chwng kha kuphur bai khulumlaijao tei surijao. TTAADC haphangni bwkhaktwi joto khajani lukurokno Kharchi eba Chibrwi Mwtaini hamjakma tei kha kaham yapharo. Chini mwtaini hamari chwng manmangno tongthung.